tengah SDA siapa in ah bang ci hiam cih leh, Sia no tu kum lungdam bawl ah bang go nai vua ci-in ah tua teng panin ah a nuai-ah sanggam pawlpite siapa in ah bang ci dawn hiam cih leh, aw ko tu kum a lungdam bawl pen vok mah na go uh ngei ci-in ah, voksa mah tawh lungdam bawl na dawn uh ngei ci. In tua teng panin ah a nuai-ah SDA siapa i dotkikna bang ci hiam cih leh, aw sa siang lo mah tawh Jesu suah pawi na dawn zel maw ci-in ah, SDA siapa in ah pawldang siapa kiangah hong dong leuleu in ah, tua teng panin ah pawldang siapa in ah, kei bel voksa nekpih sam keng e, pawlpi mite khualna tawh vok a kigo hi zaw ci-in ah, a siapa in ah ama i voksa nek loh gen in ah, a hiang a pawlpi mite a khualna tawh a voksa tawh na dawn uh ci ni maw. Tuate a nuai-ah en suk lai le hang, SDA siapa in ah, aw tua leh hoih mahmah ei, na pawlpi mite zong hoihtak gen pah o ci. Hoihtak gen pah o ci ciangin ah, aman voksa ne lo i cia, voksa i a hoih loh lam pen pawlpi mite gen dinga sawl ci ni maw. Tuate sanggam pawlpi siapa in bang ci dawn leuleu hiam cih leh, ei mawkmawk hi lo e, hilh peuhmah leng pawlpi phel nih kisuak lian ding hi ven ci. In ah ama a nek loh hanga pawlpi mite tua dan tua dan ci-in ah ama i thuman theihna pen a pawlpi mite kiangah gen le pen pawlpi kitam ding, pawlpi kikhen ding lau ci ni. Tuate hih sia nih gel kihona i et suk tak ciangin ah, sia nihte kihona ahi hi, hih sia nihte kihona i et ciangin ah, sanggam pawlpi siapa in ah voksa a hoih loh lam thei napi, tua a hoih lohna pen a pawlpi mite hilh leh pawlpi kitam ding uh, kitam ding cih muh ahih manin ah mete hilh nuam lo, hilh ngam lo mawk hi. Hih pen ama ankuang ang sung khualna hi mawk hi ci. Tuhun ciangin ah zong mete ei pawl sung bek hi kei, pawl dang tampi takin ah zong thuman thutak pen tampi tak hong thei ta, hong thei khin ci ni. Ahi zongin ah hih munah thuman thutak sangin ah mete gen ding sangin ah, khasum ngahna ankuang hihna peuh in ah tuhun ciangin ah sia tampi in ah mete, Pasian thu pen hih danin ah hong zang mawk uh hi. Hih tengah leng sia tampite in ah thuman thutak thei napi-in amau ang sung a khualna un, a khual man un mipi tungah thuman gen ngam lo, gen nuam lo, gen nuam nawn lo mawk hi ci. Tua ciangin ah a nuai-ah en suk lai le hang, no thukham hilh siate in gimna na thuak ding uh hi. Note in pilna ngah theih nading konghonna tawh nei napi-in a sungah note na lut nuam kei uh hi. A tum dingin a paite zong lah na khaktan uh hi, ci hi maw. Luka lian 11 neu 52. Hih Lai Siangtho mun i et ciangin ah mete thuman thei pipi, amau i nektom zonna le amau i ankuang lau mana, ankuang kitap ding lau mana thuman sangin ah sum le pai i deihzaw cih kimu thei hi. Hun khat lai-in ah sazuk ci ni e, sazuk khat hong om in ah, tua pen amah le amah limlangah a ki-et ciangin ah hoih kisa mahmah, hoih kisa mahmah in ah a ki khawng bangci dih a, a kat dan ci ni maw, ahi dan teng pen hoih kisa mahmah in ah, aw kei hih zah a hoih maw, amah le amah a tomin ah hong kisial ci ni e. Tua ciang panin ah, tua teng panin ah a ki-et ta leh, a hoih lohna khat pen kimu hi ci. Tua a hoih lohna pen in ah bang hiam cih leh, a kite a hoihna zah, a golna zah dinga pen a khelam pen neusa hi ci. Tua leh amah zong, a bang hih ka kite khawng hoih mahmah, ka pum zong hoih mahmah, a hang ka khe pen bang hangin ah hih dana hoih lo hiam ci-in ah a khe tungah hong lungkim lo hi ci. Tua teng tawh amah zong tua ngaihsut kawmkawm laitaka a pam pana, bangci dia, gamsate gialbem ci ni maw, sa sial ne kam kei maw, gialbem maw khat ci ziau ni. Ina hong pai ina tua sazuk ne dinga hong delh hi ci. Tua teng tawh tua le amah zong tua sazuk in ah amah a dial a theih cianga deihtaka hong tai in ah, tua hong taina ah, hong tai a sawt nai cianga singhiang in ci ni maw, singhiang in ah tua a sazuk ki pen hong awh in ah amah zong hong tai thei nawn lo. Tua hong tai thei nawn lo cianga amah a delh tua sahang in ah pen a sazuk hong man, hong man in ah tua teng pan ah amah, tua sazuk in zong bang ci hiam cih leh, aw, dena hoih ka kisak mahmah mete, ka ki-inn pen tu in ah sih nading hong tun. Kei le kei hoih kisa, ka ki-inn ka phatphat pen kei sih nading ciang hong tun a, ahi zongin ah dena ka gensiat pen, ka khe ka pum tungah hoih kei si ci-in ah ka gensiat ka muhdah penpen in ah nuntak theih nading panin ah hong honkhia in ah hong taisak hi mah leh, ka pum tungah ka lungkim mahmahna ka ki-inn pen kei sih nading hong tun ahi ve maw ci-in ah, tua teng tawh hong man hi. Hih thu i et ciangin ah mete, khat veivei ciangin ah mihing pen hoih i kisak mahmahna le i kiphatsakpih penpen in ah nuntak nading hong pia mah hiam ci-in ah i kisittel kik ding zong mete kiphawksak nuam hang. Ahi zongin ah hoih i kisak loh penpenna le thanem i kisak penpenna in ah ei pen nuntak nading panin ah zong khat veivei hong honkhia thei ding hi cih tuni kiphawksak phapha hi hang ei. Tua ciangin ah a nuai-ah thulu khat ah paisuk lai le hang. Topa i lungsim takpi tawh Topa i zon ciangin ah mete, amah dena i bang khatnate, ei deihnate nusia dingin ah ama deihna zui ding. Tua hi leh amah na hong ompih dingin ah, a tawntunga hong nusia lo ding. Hih tengah thulu khat ah dena ka cih mah bangin ah hun nunung a dingin ah haikhiatna ei pawlte in ah i thupisak deuhdeuh. Haikhiatna le sinkhiatna cih Mangmuhna a lian 3 a neu 16 hong sim pak ning maw. Mangmuhna a lian 3 a neu 16 ah bang na ci hiam cih leh, ahi zongin note pen vot lah vot lo, sa lah sa lo, sa vet loin a laklawhin na om, a laklawhin om na hih manun ka kam sung panin ka hong siakhia ding hi ci. Hun nunung ciangin ah dena i cih mah bangin ah, sinkhiatna, Pasian mite sungah haikhiatna hong om ding hi. A nuai en suk le hang, Pasian mite a mi malmal le a pawlpi bupin ah a upna uh kize-et dingin, hih ze-etna pen sinkhiatna le haikhiatna kici ding hi. Hih thu pen a hun beisa zong om a, a diakdiakin ah a hun bei kuan ciangin ah om pha, hong hi pha deuh ding mate. A beisa hun in ah zong om khin, hong pai lai ding hunte ah zong hong om pha deuh ding, hong suk zaw pha deuh ding ci ni maw. Galpa in a hun tomta cih thei ahih manin, ahih ciangin a tam theithei lampialsak dingin a thahatna hong thasan ding hi. Tua bang a pawlpi paisuksuk a mong a tun ciangin pawlpi mite lakah haikhiatna hong om ding hi. A lengkhia dingte hih a nuai-a thute hang hi ding hi. En suk le hang. Khatna, biakna lam awlmawh loin kilamdanna nei lote ci. Biakna lam awlmawh lo i cih ciangin ah, dena i cih mah bangin ah mate, Pasian a zong dinga a pai veve ahi zongin ah, Pasian ei ut thu tawh tua dan tua dan in ah bel peuh leng Pasian in ah hong sangin cia ci ahi zongin ah, tua dan a min a Pasian bia hi pong cih dante khawng zong hi ding maw. Tua ciangin ah Sunday law hanga bawlsiatna thuak zo lote, hih Sunday law hanga bawlsiatna thuak zo lote cih ciangin ah, a vekpi in ah gen leng sausuk deuhdeuh in ah Sunday law hong tung ding, hong tung lai dingte ah, i siate in ah zong hong gen thei zel mate, Sen kum thak khawng ciangin ah zong Mailamah i phutkhak ding bawlsiatnate pen Sunday law hong hi phadeuh dingin ah, tua Sunday law in ah bang thu hong tho ding hiam cih leh van pen lei thei lo ding, zuak thei lo ding cih bang hiang hi ding a mate. Tua dante cianga a kiptaka a ding ngam lote ci ni maw. A nuai-ah en suk lai le hang, Khrist in Laodicea tungah a thupiak kisikkikna le kipuahphatna thu a sang lote le thuman om bang a theihtel nading hanciamna nei lo a thuzuau a khem zawh khakte hong lengkhia ding uh hi ci. Thuman i theih banga mate i pom cinten kei a, khatpeuh in ah sia khatpeuh hong pai dingin ah thu hong gen ding hi mah e, sia khatpeuh hong pai ding thu hong gen ding hi mah e cih dan ciang ahi zongin ah mate, tuate panin ah i kikepsiam mahmah ding zong a kiphawksak hang. Sinkhiat hun ah a lauhuai mahmah thu khat in dinmun sangpipi lente mah zong lam pialsak ding hi. Hihte in Pasian mite lakah gal lian pen ahi ding uh hi. Ahi hangin ama nuntakna kipuahpha den a, Pasian tawh kizom a, a ki-ap dente adingin lauhuai lo ding hi. Hih mun et ciangin ah mate, sinkhiat hun hong tun tak ciangin ah dinmun sangpipi lente, Sia Kim Pu in ah, Humsel ah zong thu hong gen thei zel in ah, dinmun sangpipi lente cih ciangin ah ei Seven Day pawl sungah i siate zong hong hi mai thei. Tuate i upmawh loh pipi mate, tuate zong paikhia ding a, tuate i upmawh loh pawl dang panin ah tua hun ciangin ah, thuman len a mate hong lut kik zong tampi om ding hi cih. Tua ciangin ah Paul genkholh thu hong tungkim ta ding hi. Khrist sungah Pasian deih bang a gamta mi peuhmah in bawlsiatna thuak ding hi. Hih cih mah bangin ah den a Sunday law hih hun ciangin ah mate, Khrist sungah Pasian deih banga gamta mi cih ciangin ah den a a masa i gen teng thukham len cinten a amah i deihna banga gamta a Pasian a pomte a dingin ah bawlsiatna hong om ding. Tua hun ciangin ah, mimal kim i puk ding hiam cih i puk loh nadingin ah, nisim naisim in ah mate ki-ap in ah thu ngen in ah Lai Siangtho sim in ah i ki-ap tawntung ding zong kiphawksak hang. Sunday nipi a nial thuman a len mi peuhmah kimkhatte thong sungah kikhia ding a, kimkhatte kinawhmang ding a, kimkhatte sila bangin kibawl ding hi. Hih tengah mate, den a i cih mah bangin ah Sunday law hun hong tung tak ciangin ah kimkhatte ahih leh bawlsiatna kithuak ding a, kimkhatte ahih leh thong kikhia ding, kimkhatte ahih leh mate sila banga kibawl ding. Hun nunung hong tung ciangin ah, i theihtheihsa mah bangin ah mate, khualian panin ah, khuapi panin ah, khuaneu kizuan ding a, a sawtna ciangin ah gam sung dongah mate kitai dingin ah, tua hun ciangin ah, Pasian in ah mite hong nusiat loh nadingin ah, ki-apna tawh deihtaka mimal kim khat ciat i om ding kiphawksak hang. Tua khuazingpi hong tun ciangin vantungmi thumna thupuak ka um hi a ci mi tampi mah in thuman len cinten loin na kipuahsiang zo lo uh ahih ciangin amau dinmun nusia-in a langlamah a koppih zaw ding uh hi. Den a i cih mate, thuman len cinten lo i upmawh pipite ei pawl sungah Seven Day kisitsak mahmah le pawlpi sia tampi tak zong thuman len cinten lo in ah hong tawtawh ding ci ni. Ahi zongin ah tua, pawl dang panin ah ahi zongin ah mate, tua hun ciangin ah hong kibeh a, Pasian thuman a len tampi hong om ding cih tua a deihna ci ni maw. In ah a nuai en suk lai le hang, Pasian mite a sawt loin mei-am bang ze-etna kipia ding a, tu laitak a a mantak bang a kimu pawlkhatte sikkek seu bang hi ding uh hi. Langpangna in a kipsak, a khauhsak sangsekin satna thuak a, a kitaigawp ciangin meidawi in langpangte lamah a kop ding uh hi. Hih pen hun nunung cianga i phutkhak pelmawh ding mate. In ah tua hun cianga hong kibawlsia ding in ah, Aw, kei no lamah hong pang mah ning e mate. Kei tua sangin ah thuman nusia zaw ning in ah, no lamah hong pang mah ning e ci-in ah mi tampi mate hih hangin ah hong bangci dia mi tampi lampial ding ci ni maw. Tua ciangin ah a hun pen a tawpna lam hong hi pian ziau ta in ah mate, kuamah cim man lo ding ci ni in ah. Tua hun ciangin ah mate, bawlsiatna i thuak laitakin ah Pasian in ah hong kem ding ci ni maw. Hih tengah thulu khat hong tatsuk leuleu ing in ah, Pasian kepna ci-in ah, a tawpna ding ci ni in ah, Mangmuhna a lian 3 a neu 10 hong simsuk ning maw. Mangmuhna a lian 3 a neu 10 ah bang na ci hiam cih leh, Note in lungduai takin na thuak nading uh ka hong thupiakna zui na hih manun leitunga om mi khempeuh ze-et nadingin leitung bupah a hong tung ding lungkhamna panin kei zong note ka hong suaktasak ding hi ci. Tua hun ciangin ah mate, den a i cih mah bangin ah Topa muanga i upa i let tinten le pen, Pasian in ah hong ama i bangci dia tua bawlsiatnate ahi zongin ah tuate panin ah hong kem dingin ah hong ompih ding ci ni maw. Hih tengah tua khuapi kisia kipei lakah Pasian in ama mite kem dingin kham khol zo hi. Amaute a lamdang mahmah tawh Topa mahmah le a vantung mite in kem ta ding hi mate. Hih hun ciangin ah, tua hun ciangin ah ci ni maw, Topa in ah hong kem ding in ah bangmah hong cisak lo ding ci ni maw. In ah nuai en suk lai le hang lungkham hun laitakin tua hong piang ding hi. Tua bang lungkhamna cikmah huna a om ngei lo hi ding hi. Pasian teel mite ahih leh kip veve ding uh hi. Satan le a mite in susia zo lo ding uh hi. A hat mahmah vantung mite in vilden ding ahi hang ahi hi. Mate, hih tengah Satan le a pawlte in ah tua hun ciangin ah hong bawlsiat, hong suksiat nop hangin ah Pasian in ah a vantung mite mate hong cingsak ding a, hong kem tawntung ding hi ci hih tengah a nuai-ah, thonginn sung khawng pen kumpi inn sung khawng mah bang lelin Paul le Silas-te in Philippi thonginn sungah thu gen a la a sak bang lelin upna tak tawh tengin a mial thonginn kawmte vantung khuavak in tan ding hi. Great Controversy mate, page 627-na na gen hi. In ah Paul le Silas-te mah bangin ah mate thong sungah a om laitak un ah amaute in ah cih nading thei lo ahi zongin ah Pasian min phatin ah a om tak ciangin ah mate Pasian in ah amaute ompih in ah lungmuan khamuanna ngah in ah amaute na nusia het lo. Tua mah bangin ah mate den a bawlsiatna hun hong tun tak ciangin ah zong eite pen kiptaka a tawntunga i om a ahi a leh Pasian in ah hong nusia lo dingin ah mate a khuavak hong tan dingin ah Kha Siangtho hong makaihsak den ding cih tuni i kihanthotna pen tua teng hi ding a, a deihna bulpi in ah tuni in ah bang hiam cih leh a masa in ah Pasian i zon veve pen a zong maimai sangin ah mate lungsim takpi tawh zong takpi in ah a tawntunga bangbang i tuak zongin ah i lungkiat loh nading nambat khat ci ni in ah. Tua ciangin ah a nihna ah haihkhiatna le sinkhiatna hun hong tun tak ciangin ah mate eite in ah i puk loh nadingin ah, den a i cih mah bangin ah Pasian tungah ki-ap in ah Pasian muang in ah, ama lamah tha deihtaka i lak a Lai Siangtho nisim in ah Lai Siangtho sim in ah thu ngen in ah i ki-ap det ding le a tawpna ah Topa hong pai tak ciangin ah mate Topa kepbitna sungah a nungta tawntungte le ama i hong khapsa gam nuam mate a tawntung in ah i om tawntung i amah tawh i mangkhop tawntung theih nadingin ah tuni tak i kihanthotnate mimal kim khat ciat in ah mate kicinna om ta kei leh mimal kim khat ciat adingin ah biak Pasian lamah kilamthakna hong hisak ngiat ta hen. Lungdam. Hun neite chairman te a pia ni. Zang nopisa hi a guai. I vekin khut beng ziaizai dih ni, khatvei beng ziaizai vo. An nek hun tai cianga maw, a ihmute zong tho ding cihna hi. Ina, tuni i zak thute pen manpha mahmah mate. Lai in bang ci mate, na up na muan ngam zah nanga. Tua hi cianga tua thu hong kigente zong maw, en i up i muan zah ei tekin a la ding hi ina, tam i lak le ei a hampha mate, tam i lak kia le ei a hamsia. Hi ina, i mutsana le ei a hamsia, i ngaih gigea le ei a hampha mate, tua ahih manin ah mailamah zong hoihtaka thu kigente ngai-a i hih ding kihanthawn nuam hang ei. Hi ina, tawpna la ding ZBC 382, etsa in na na koihsak unla. Tuni biakpiakna sungah sum ngah zah Topa dinga i piak sumte zaksak nang nei ning ei. Sabbath Sikul. Ahen. Ina, maikalah hun tang dingte zaksak nang nei ning ei. Hun hong uksak dingin ah Sia Zam Suan Mang hi ding a, lamakai sepsak dingin ah Pa Mung maw. Ina, khukdin thungetna hong neihsak dingin ah Elder Pa Zam Khan Lam hi ding hi. Sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Mang Hon Sian hi ding a, khanvakna hong nei dingin ah Pastor Thang Lun Mung hi ding hi. Maikalah i gelnate khempeuh Topan hong tangtunpih henla, cidam tak le hun hoih hun pha a ngah kim dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Laimu le dinlam in ah ZBC 382 sa ding hang a, hun zangpa hun zawh lungdam kohna tawh tuni biakpiakna hunte a mansak hi ding hi hang. I dinlam in Topa min phatna nei khawm ni. Hong pai ciangin, hong pai ciangin, hong manpha khawm dingin, amah itte, amah ate, a suang manphate. Zingsang aksi sawl bangin a tak ciat ding uh hi. A kumpipa khut tungah te dia Lungdam mahmah ung ei Topa. Kong kipat ma vua kong et kong thumnate uh nong dawng a, ka hun uh a kipat pan a laizang a tawpna dong gualzawhpih na manin a tua lungdam thu hong ko ung. Hih hun sunga ka kipulakkhiat uh nangma kammalte in ah kamnai nawng om a le nangman hepkhiatsak inla, a hoih khat le nihte nangmah in ah mimal kim khat ciat in ah ciamteh in nangmah tawh kinai zawk semsemnate hong suaksak ta in. Ka hun uh a kipat pan a laizang a tawpna dong nong gualzawhpih manin lungdam ung. Tua bek tham lo in ah Topa, tuni in ah biakinn pak hoih mahmah tawh hong zepsak ahi Lia Cing Sian ama birthday te zong Topa, nangman thupha teng piaksak inla, mailamah birthday kum tampite a dawn zo tawntung le nangma gam le lei adingin ah a kipiakhia tanute zong hisak ngiat lai ta in. Hun khempeuh ka man uh ciangin ah Topa, pawlpi panin ah hong luangkhia nek le dawnte zong ka maingat uh hi. Nangmah in ah hih nekna dawnnate ah sung le lai tawh kilemin Topa, ki-itna a khangsak semsem an le tuite zong suaksak ta in. Hun khempeuh nong gualzawhpih manin lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuh ah zong nong kithuahpih tawntung lai ding uh tin muandang suandang nei lo Topa Jesu min suangin a thakin kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen.